פיין, אונז האלט מיר די משנה אויף קי"ז עמוד א', הבית והעליה, סאו נעכטן האבן אונז געזען צוויי משניות וועגן הבית, זיי צוויי הלכות, איינס איז אויב ס'וואוינען צוויי ברידערס אינאיינעם, צוויי שותפים, און ס'פאלט אראפ די די געביידע פאלט אראפ, צו וועמען באלאנגט די rubble. די צווייטע משנה איז געווען אויב די דאך אינצווישן פאלט אריין, און די bottom איז די landlord אויבן איז די renter, ווען at what point קען יענער פון אויבן אראפ קומען אונטן וואוינען ווען נישט, און די הלכה גייען מיר ווייטער זעהן דא, וואס איז אויב הבית והעליה של שניהם, ווייטער אויב איז דא צוויי שותפים צוויי ברידערס וואס own ען צוזאמען א הויז, איינער own ט די בית די אנדערע own ט די עליה שנפלו, יעצט די געביידע איז אראפגעפאלן, און די בעל העליה האט דאך נישט ווי צו וואוינען, so ער וויל בויען, ער וויל בויען, די בעל הבית וויל נישט בויען, ער האט א אנדערע הויז, ער זוכט נישט, ער איז נישט געפרעשורט, so ער זוכט נישט צו בויען, so דא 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 א פראבלעם, ווייל אויב מען בויט דא א בית, איז די רעכטן פאר א בית, own ט דאך די בעל הבית, איז די בעל עליה האט נישט קיין שום סיבה צו בויען יעצט צוויי שטאק, ווייל מען דארף נישט צוויי שטאק, ווייל די בעל הבית וויל נישט זיך צושטעלן דא, איז זאגט די תנא קמא, איז אומר אמר בעל עליה לבעל הבית לבנות ואינו רוצה לבנות, אויב די בעל עליה פון די צווייטע שטאק זאגט פאר די בעל הבית אז לאמיר בויען און יענער וויל נישט, הרי בעל עליה בונה את הבית ודיו בתוכו עד שיתן לו את יציאותיו. so וואס ער טוט איז, דער בעל עליה בויט איין שטאק, ער וואוינט דארט, איז ווען יענער וויל יענער וויל אפקויפן פון יענער וויל אריינמופן, קויפט ער אפ פון אים די ערשטע שטאק, ער נעמט יענע געלט בויט א צווייטע שטאק, און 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 ער דארף ארויסמופן ווען יענער האלט ביים אריינמופן. פארשטענדליך? ניין. ארץ ישראל ארבעט אלעס קרום. דאס איז נישט. לאמיר גיין ווייטער. רבי יהודה אומר, רבי יהודה קומט מיט א מורא'דיגע מחודש'דיגע שיטה. so לאמיר פארשטיין ערשט וואס די תנא קמא זאגט. תנא קמא זאגט עפעס זייער straight forward. לאמיר זיין קלאר. לאמיר זאגן אונז האבן יעצט געבויט א בית. לאמיר אפילו זאגן אז די בית בעצם באלאנגט פאר די בעל הבית, ס'באלאנגט נישט פאר די בעל עליה. אבער די בעל הבית ער האט נישט געצאלט פאר דעם, ער וויל נישט וואוינען דא, סתם איך זאל יעצט גיין בויען נאך א שטאק וואס גייט דיך אן, לאמיך דא וואוינען. ס'איז אביסל זה נהנה וזה לא חסר, יא. דו האסט נישט געצאלט פאר דעם, דו דארפסט עס נישט, דו care סט נישט צו ס' exist אפילו, און איך בין איך בין נהנה, דו האסט גארנישט דערלייגט, א מחיה. איז ממילא איך בוי די בית, איך בוי די בית, איך וואוין אין די בית, ווען דו וועסט עס וועלן, איך move ארויס, whatever, obviously וועסט מיך צאלן, איך move ארויס. זאגט דער רבי יהודה, דו קענסט נישט וואוינען ביי יענעם אינדערהיים, נישט דא אזא זאך. וואס דו קענסט טון איז אזוי, דו קענסט בויען די גאנצע געביידע, די בית מיט די עליה, און נאכדעם קענסטו וואוינען אין די בית. פשט אזוי, נאך דו בויסט די עליה קענסטו וואוינען אין די בית. פארוואס? basically רבי יהודה האלט, זה נהנה וזה לא חסר איז חייב. אונז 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 ווייסן מיר, אונז זעמיר צוגעוואוינט אז זה נהנה וזה לא חסר מיינט אז איך האב הנאה, דו דערלייגסט נישט, איז no problem. וואס איז די פראבלעם? פארוואס דארף איך דיך צאלן? דו דערלייגסט anyway נישט. so איך האב הנאה פון דיך, אבער דו דערלייגסט נישט. איז אונז ווייסן מיר אז מ'איז פטור. רבי יהודה האלט אז זה נהנה וזה לא חסר איז חייב. נישטא אזא זאך, דו קענסט נישט הנאה האבן פון א צווייטן אן צאלן. so דו, דו וואוינסט ביי יענעם אינדערהיים. אויב דו וואוינסט ביי יענעם אינדערהיים דארפסטו צאלן rent. נאר וואס? נאר אויב דו בויסט די עליה, דעמאלטס האסטו נישט קיין הנאה, ווייל דו וואלסט געקענט וואוינען אין די עליה. איז דו האסט, דו האסט נישט עפעס גענוג הנאה אז דו זאלסט דארפן יענעם צאלן. פשט איז אזוי, אויב די עליה שטייט און דו קענסט וואוינען אין דעם, דעמאלטס קענסטו שוין וואוינען אין די בית, ווייל דעמאלטס ביסטו א זה לא נהנה וזה לא חסר, איז גוט. כאפסט די ווארט? די עיקר זאך וואס באדערט דא פאר רבי יהודה איז, דו קענסט נישט הנאה האבן פון יענעמ'ס געלט אן צאלן. און ממילא דו וואוינסט ביי יענעם אינדערהיים דארפסטו צאלן פאר דעם. רבי יהודה אומר, אף זה דיו בתוכו של חבירו צריך לעשות שכר. איז נישט דא א זאך דארפסט צאלן rent, אלא וואס זאל מען טון, בעל עליה בונה את הבית ואת העליה, מקרה את העליונה, ער מאכט א flooring אז מען זאל קענען וואוינען אויבן, ויושב בבית, נאכדעם קען ער מופן אונטן עד שיתן לו את יציאותיו, ביז יענער געבט אים די הוצאות. און וואס טוט ער מיט די רעשט? וואס טאמער טוט ער נישט? ער וועט לעולם ועד וועט ער וואוינען אין די הויז. ניין נאכאמאל, ס'באלאנגט פאר יענעם אבער יענער האט נישט קיין רעכט צו וואוינען אין דעם ביז ער צאלט פאר דעם. ער האט אויסגעלייגט basically פאר די בעל הבית. ער האט אויסגעלייגט געלט, וועגן דעם רשי גראדע זאגט אז רבי יהודה האט נאך א טעם פארוואס מען טאר נישט, תוס' איז זייער נישט happy מיט דעם, רשי זאגט ווייל דא א ריבית פראבלעם. עכט האט ער עס נישט אויסגעלייזט, ער האט נישט אויסגעלייגט קיין געלט, ער האט דא געבויט און ס'באלאנגט פאר אים, יא, ער האט נישט אוועק געגעבן פאר יענעם די האלץ דא, רשי זאגט, רשי זאגט מ'קען עס דא אנקוקן ווי ריבית אויכעט, אפשר אפילו מחזיק ריבית, ווייל ער זאגט אז וואס געשעט איז איך האב דא אויסגעלייגט הוצאות א מיליאן דאלער, דו גייסט מיך צאלן א מיליאן דאלער, אינצווישן האב איך געוואוינט פאר דרייסיג יאר. און דאס איז ריבית. תוס' זאגט אז ס'הייבט נישט אן צו זיין קיין ריבית, אפילו נישט מחזיק ריבית, נישט קיין שייכות מיט ריבית. בקיצור, א סוגיא פאר זיך. למעשה אבער ווי אונז האבן געלערנט די משנה, עז אוו נאו, די מחלוקת רבי יהודה און חכמים איז, בקיצור נמרץ, אויב זה נהנה וזה לא חסר איז חייב אדער פטור. די חכמים האלטן אז פטור, וועגן דעם קענסט נהנה זיין, גיי געזונטערהייט. יענער האלט נישט ביים בויען, גיי דו, וואס, כ'האב דיך משוגע געמאכט צו בויען צוויי שטאק? פארוואס זאלסטו בויען צוויי שטאק? בוי די בית, וואוין אין די בית, יענער וויל בויען אין די בית, וועט ער עס אויסלייזן, עסטו גיין עסטו בויען א צווייטע שטאק. רבי יהודה זאגט, דו וואוינסט ביי יענעם אינדערהיים, צאל רענט, אקעי פיין. סאו, בוי נאך א שטאק, בוי ביידע, און נאכדעם, טעקניקלי קענסטו וואוינען אויבן, אויב דו קענסט וואוינען אויבן קענסטו שוין וואוינען אונטן, א מחיה, און אויך ביז יענער צאלט, דארפסט נישט ארויסמופן. זאגט די גמרא אמר רבי יוחנן, בשלושה מקומות שנה לנו רבי יהודה אסור לאדם שיהנה ממון חבירו. רבי יוחנן גייט זאגן אז אונז זעהן מיר דא א שיטה הקדושה פון רבי יהודה, אז רבי יהודה האלט די קאנצעפט מורא'דיג שטארק אסור לאדם שיהנה ממון חבירו. יעצט ער גייט ברענגען דריי דוגמאות פאר דעם, און לאמיר זעהן. זאגט די גמרא אזוי. כ'הער נישט. פארשטייט זיך. א איד געבט א צווייטן א מתנה קען הנאה האבן דערפון, אבער מען רעדט אויב ס'באלאנגט פאר יענעם, יענעמ'ס געלט, דו טארסט נישט הנאה האבן פון יענעמ'ס געלט אן צאלן. אמר רבי יוחנן בשלושה מקומות שנה לנו רבי יהודה אסור לאדם שיהנה ממון חבירו חדא הא דתנן, די ערשטע איז אונזער משנה. אידך מאי דתנן, הנותן צמר לצבע, לצבוע לו אדום וצבעו שחור שחור וצבעו אדום. סאו אונז האבן געזען די משנה שוין, און די משנה איז וואס די מעשה אויב איינער האט געגעבן צמר, סאו איך בין געגאנגען, כ'האב וואל, יא, איך גענומען דארט וואל, א גאנצע דאס פון וואל, כ'האב עס אויסגעקעמט, כ'האב געוועבט עפעס א בגד, כ'האב געמאכט א גאנצע זאך, און כ'האב גענומען צמר, כ'האב עס געגעבן פאר א פאר א פארבער, סאו יעצט ער גייט און ער איז משנה, ער טוט נישט וואס איך האב אים געבעטן, איך האב אים געבעטן איך וויל עס מאכן רויט, ער האט עס געמאכט שווארץ, אדער ווייס ווערסע. איז יעצט, איז ר' מאיר זאגט אז דער צבע איז א גנב, און ממילא יעדער גנב איז דאך קונה, איז קונה מיט קניני גניבה, איז איז ער קונה די זאך, און ממילא די צמר באלאנגט פאר די פאר די צבע, און ער צאלט אים וויפיל די צמר איז ווערט. רבי יהודה זאגט ניין, וואס מען טוט איז אזוי, די בעל הצמר צאלט פאר די צבע א מינימום פרייז, מינינג וואטעווער קאסט ווייניגער, אדער די הוצאות אדער די שבח, אדער וויפיל ס'איז בעסער געווארן וועגן דעם אז ס'איז געווארן רויט אדער שווארץ, און ער נעמט צוריק זיין צמר. יא, מינינג אזוי, די צמר איז געווען ווערט צען, היינט איז ווערט פערצן, און די הוצאות זענען געווען 12. איז זאגט רבי יהודה, היות יענער האט נישט געטון דאס ער האט געזאגט, דו צאלסט אים 12, און דו נעמסט צוריק די, דו נעמסט צוריק די צמר. יא. איז ווי די גמרא לערנט יעצט אפ די משנה, איז פשטות דא מחלוקת וועגן שני קונה, שני אינו קונה, ר' מאיר האלט שני קונה, וואטעווער איז די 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 נקודות וואס גייען דארט פאר, אבער רבי יוחנן זאגט אז רבי יהודה בעומק ביסט דיך מתבונן, רבי יהודה זאגט אז ס'קען נישט זיין אז יענער, דער צבע, זאל דא קונה זיין א צמר, ער האט גארנישט געטון פאר דעם, מ'האט אים דעליווערט אינדערהיים א צמר, יענער האט געארבעט, יענער האט געקעמט, יענער האט געקויפט, יענער האט געטון, יענער האט געשאפט, און דו מיטן מאכן רויט און שווארץ, האסטו גלייך די גאנצע זאך, דו צאלסט אים סך הכל פאר צמר, ס'איז אזויפיל טירחה וואס דו האסט נישט געצאלט פאר, דו האסט נישט געצאלט די טרוקענע פרייז פון צמר, ס'איז דא דא א געוויסע ממון חברו וואס דו האסט דא הנאה און דו צאלסט נישט פאר. און דאס זאגט רבי יוחנן דאס קען נישט זיין. מינינג, דאס לערנט רבי יוחנן די סיבות פון רבי יהודה. ואידך מאי דתנן הנותן צמר לצבע לצבוע לו אדום וצבעו שחור שחור וצבעו אדום ר' מאיר אומר נותן לו דמי צמר רבי יהודה אומר אם השבח יותר ההוצאה נותן לו אם הוצאתו השבח נותן לו השבח דאס איז די צווייטע זאך. ואידך מאי וואס איז די דריטע? זאגסט דאך בשלושה מקומות וואס איז די דריטע? מי שפנה מקצת חובו והשליט את שטרו, ואמר לו אם אין אני נותן לך מכאן ועד זמן פלוני תן לו שטרו, הגיע זמן ולא נתן, רבי יוסי אומר יתן, רבי יהודה אומר לא יתן. סאו דאס איז די דריטע. די דריטע איז אזא מעשה. איינער האט געשריבן א שטר, פלוני איז, איך בין שולדיג פאר פלוני טויזנט דאלער. יעצט, ער האט געצאלט אכט הונדערט דאלער. יעצט איז דא א גרויסע פראבלעם, ער וויל נישט איבערלאזן די שטר ביי די מלווה, ווייל אויב די שטר ליגט ביי די מלווה קען ער גובה זיין טויזנט דאלער און ער האט שוין געצאלט אכט הונדערט דאלער. יענער וויל נישט שרייבן קיין רעסיט, ווייל זיי האבן נישט קיין נערוון צו שרייבן א רעסיט. סאו וואס זאל מען טון? טרעפט מען א דריטן וואס ביידע טראסטן און זיי זאגן אקעי דו האלטסט עס. יעצט דער לווה האט געוואלט ווייזן ווי קאמיטעד ער איז אז ער גייט צאלן די אנדערע 200, זאגט ער פאר די שליש, פאר די עסקראו, דו אויב געב איך דיך נישט די אנדערע 200 ביז א וואך, קענסטו אים געבן, קענסטו צוריק געבן פאר די מלווה די שטר, ער וועט קענען גובה זיין די גאנצע טויזנט. אקעי? מובן? יעצט די שאלה איז. קען ער עס טון, זאל ער עס טון אדער נישט? יעצט, ס'איז געקומען די וואך, פארשטייט זיך ער האט נישט געצאלט, און יעצט וואס איז די שאלה, געבט מען צוריק די שטר פאר די פאר די מלווה אדער נישט? סאו די, ווער איז די ערשטע תנא דארט? רבי יוסי זאגט יא, רבי יהודה זאגט אז נישט. און פארוואס זאגט רבי יהודה אז נישט? ווייל די מלווה גייט דא נהנה זיין ממון מחבירו. ס'איז דא דא סוף כל סוף ממון חברו וואס קומט אים נישט, און די מלווה גייט נהנה זיין. איז בעצם די אלע דריי דוגמאות גייט די גמרא זאגן אז זיי האבן נישט קיין שום שייכות מיט די סוגיא פון זה נהנה וזה לא חסר. איז וואס? ס'איז נישטא קיין ריבית דא. אה, זאגסטו בעצם דא דא עפעס א געוויסע ריבית פראבלעם? ניין, די גמרא האט א אנדערע אישו מיט דעם, נישט ריבית. עניוועי, איז ערשט לאמיר זען, אונז האמיר דא געמאכט א שיטה הקדושה, וואס איז די שיטה? רבי יהודה זאגט אז אויב אז רבי יוחנן זאגט אז רבי יהודה האלט אז אסור לאדם שיהנה ממון מחבירו. וואס זענען זיינע ראיות פאר די שיטה? דריי משניות. איין משנה איז אונזער משנה אז מען טאר נישט וואוינען אין די בית אן צאלן. די צווייטע איז אז די די צבע איז נישט קונה די וואל, ער דארף ער דארף צוריק פארקויפן די וואל פאר די פאר די אונער פון די וואל. און די דריטע איז געווען אז מארגן. די דריטע איז געווען אז ביי די עסקראו מען זאל נישט צוריק געבן. זאגט די גמרא, מאי איך ווייס נישט וואס דו ווילסט. דילמא, עד כאן לא קאמר רבי יהודה הכא, די סיבה פארוואס דא דארף מען צאלן, מען טאר נישט וואוינען אלא משום דאיכא שחריתא. דאשייתא בעצם שטייט אין די אלטע גמרות. שחרורתא דאשייתא, דאס מיינט אז ווען איינער וואוינט אין א הויז, וועמענס הויז איז דאס? דאס איז בעצם די בעל הבית'ס הויז, רייט? די אונטערשטע שטאק באלאנגט צו די בעל הבית. סאו, די גאנצע משנה איז געבויט אויף די יסוד אז ס'איז זה נהנה וזה לא חסר. וואוין יענעם אליין. וואס וועט געשען? יענער וועט וועלן דא וואוינען. נאכאמאל, ער וויל דאך עניוועי נישט דא וואוינען. ער וויל נישט ספענדן קיין געלט. און פארוואס דארף איך דיך מאכן בויען צוויי שטאק? זה נהנה, דו האסט הנאה, דו קענסט דא וואוינען אונטן. זה לא חסר, ער איז גארנישט חסר, ער צאלט נישט, ער טוט נישט, ער מאכט נישט. ווען ער וועט וועלן וואוינען וועט ער צאלן דעמאלטס. נישט קיין פראבלעם. די פראבלעם איז אבער דו וואוינסט ביי יענעם אינדערהיים, דו מאכסט די ווענט שווארץ. דו נוצט די הויז, א גענוצטע הויז איז נישט קיין נייע הויז, איז מען, סאו דו נוצט, דו, ס'איז נישט זה נהנה וזה לא חסר, ס'איז זה נהנה וזה חסר, ווייל יענער, נאכאמאל דאס האסט נישט קיין רעכט, ווען דו האסט יעצט געבויט די בית, וועמענס בית איז עס? די בית באלאנגט פאר יענעם, דו צאלסט אים נישט קיין רענט, וויאזוי קענסטו וואוינען ביי יענעם אינדערהיים אן צאלן רענט? איי ס'איז זה נהנה וזה לא חסר, וואס מיינט זה לא חסר? איך קען וואוינען ביי דיך אינדערהיים? ניין, ס'איז א חסר, רייט? דו נוצט עס אויס, איז ממילא, דאס איז די ערשטע זאך. די ווען די משנה איז זה נהנה וזה חסר. דו ווילסט וויסן וואס רבי יהודה, רבי יהודה האלט אז אוודאי זה נהנה וזה חסר, פטור. דו מעגסט הנאה האבן פון יענעם. זה נהנה נישט קיין פראבלעם, די פראבלעם איז די חסר. עגעין, לאמיר עס בעסער בעסער, מען קען אנקוקן זה נהנה, איז דא דא צוויי צוויי מקומות וואס מען קען מחייב זיין. די נהנה אדער די חסר. און ביז יעצט האט מען געזאגט אז די סיבה וואס רבי יהודה מחייב איז אלס נהנה. ניין, ער איז מחייב ווייל ס'איז א חסר, ס'איז נישט לא חסר, ס'איז חסר. ביוטיפול. יעצט די צווייטע הלכה, לצבוע לצבוע לאדם וצבע שחור איז משום דקא משני. והתנן כל המשנה ידו לתחתונה. ס'דא דא א רול, די סיבה וואס דו קענסט נישט האבן דא קיין ריווח איז ווייל דו האסט, דו ביסט א שלעכטע מענטש. איך האב דיך געגעבן צו פארבן שווארץ, דו האסט געפארבט רויט. יעצט, וואס זאגט ר' מאיר? אקעי, האסט קונה געווען די שינוי, איז יעצט צאל וואל. זאגט רבי יהודה, איים סארי, איך בין נישט הפקרות. וועגן ער האט דא געטון עפעס, ער האט דא, ער האט דא, ער האט דא משנה געווען, ער האט דא געטון פארקערט ווי רצון פון בעל הבית, גייט ער דא מרוויח זיין א געוויסע וועליו? פארוואס? ניין, דו גייסט גארנישט מרוויח זיין, מען גייט דיך צוריק צאלן דיינע עקספענסעס, און מען גייט צוריק נעמען די בגד פון דיך, דו גייסט נישט בלייבן דא מיט קיין מיט קיין שום ריווח. און וואס איז מיט די דריטע הלכה מי שפרע מקצת חובו נמי הוי אסמכתא ושמעינן לדרבי יהודה דאמר לא קנה, לא שייכות. דארט ווען איך זאג פאר יענעם, ווען איך צאל דיך נישט די חוב די נעקסטע 200 דאלער, געב מיר צוריק די גאנצע חוב זאל קענען נעמען פון מיך 1000 דאלער, די סיבה וואס איך טוה עס נישט טון איז ווייל איך האב עס קיינמאל נישט געמיינט, ס'איז אסמכתא, ס'הייבט זיך נישט אן, היות ס'איז אסמכתא, איז מעג מען נישט, איז די אלע דריי האבן נישט קיין שום שייכות מיט די ענין פון אסור לאדם שיהנה ממון חברו, ס'איז דריי אנדערע סוגיות וואס האבן נישט קיין שייכות, יעדע איינס האט א אנדערע יוניק הסבר וואס אלע מאכן סענס, אלעס איז שיין, און מ'האט נישט קיין שום סיבה צו מאכן דא א נייע שיטה פון אסור לאדם שיהנה ממון חברו. מובן? גיימער ווייטער. אמר רב אחא בר אדא משמיה דעולא. סאו יעצט גיימער אביסל אוועקגיין פון אונזער משנה. סאו אונזער משנה רעדט א געביידע איז אראפגעפאלן, ס'באלאנגט פאר צוויי מענטשן, קאנדאוס, די אונטערשטע האט באלאנגט פאר איינער, די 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 אויבערשטע האט באלאנגט פאר א צווייטער, די אויבערשטע האט געוואלט איבערבויען, די אונטערשטע האט נישט געוואלט איבערבויען. איז יעצט איז די אויבערשטע געווען אין פעקל, וואס זאל ער טון? ער קען נישט איבערבויען די, מיענינג, מען קען דאך נישט בויען א צווייטע שטאק פאר א ערשטע שטאק, וואס זאל מען טון? איז געווען א מחלוקת אין די משנה וועגן דעם. איז יעצט גיי מען, ביידע, וואס אויב ביידע ווילן יא איבערבויען? סאו נישט ביידע ווילן נישט איבערבויען, ביידע ווילן יא איבערבויען. אבער יעצט וויל מען טוישן אביסל די די, פארשטייט זיך ווען מען בויט איבער גייט מען מאכן טשעינדזשעס. איז גייען מיר דא מאכן טשעינדזשעס. וואס זענען די טשעינדזשעס וואס מיר מאכן? מיר גייען נוצן אנדערע שטיינער ווי פריער. מאכן ווייניגער פענסטערס אדער מער פענסטערס. איז בעיסיקלי איז דא איין רול וואס גייט אונז נעמען אלל די וועי אראפ און דאס איז זייער א סימפל זאך. אויב די אויבערשטע וויל מאכן, אויב די אונטערשטע וויל מאכן א מער סאליד אונטערשטע שטאק, נאו פראבלעם, מאך וועלכע טשעינדזשעס דו ווילסט. אויב ער וויל מאכן א שוואכערע אונטערשטע שטאק דעמאלטס וועט מען אים נישט לאזן. ווייל די אויבערשטער זאגט אים, ביז יעצט האבן אונז געהאט גרויסע ברייטע שטיינער, דו ווילסט יעצט מאכן קלענערע שטיינער, דו האסט נישט קיין רעכט דאס צו טון. מען דארף איבערבויען פונקט אזוי ווי פריער. אויב דו ווילסט מאכן גרעסערע שטיינער, איך זאל האבן א העוויער, איך זאל זיין מער פארזיכערט, זאל נישט אראפפאלן נאכאמאל, נאו פראבלעם. אבער דו ווילסט מאכן נאך דינער, דאס טאר מען נישט טון. למשל, אדער ער וויל מאכן ווייניגער, מער פענסטערס. דו מאכסט מער פענסטערס אין א בריק הויז, וואס די אויבערשטע שטאק זיצט אויף די וואנט פון די אונטערשטע הויז, איז דעמאלטס דו מאכסט מער פענסטערס איז א שוואכערע וואנט. יא, ענדזשינירינג, סימפל. דו נעמסט ארויס פון די וועיט פון די אונטערשטע וואנט, איז איז. איך האב עס געוואלט טון אין ארץ ישראל, איך האב עס געטון, איך האב געדארפט רופן ענדזשענירס, זיי האבן געדארפט לייגן א ריזיגע ריזיגע מער מיט א קרעין, א גרויסע מעטאל ביעם סטראקטשער, און דעמאלטס האב איך געקענט ארויסנעמען א וואנט, איך האב ארויסגענומען א וואנט, די בילדינג איז געזעצן אויף די וואנט, יא ס'איז ממש זיצט אזוי, יא אזוי ארבעט דאך עס, סאו ס'זיצט אויף די וואנט, דו ווילסט ארויסנעמען א קיר תמך הייסט עס, דו ווילסט ארויסנעמען אזא וואנט, איז טארסטו עס נישט טון, איז דאס איז די. דאס איז די קאנ דאס איז די הלכה וואס גייט דא שטיין. איז תחתון הבא לשנות בגוויל. אויב ער וויל מאכן גוויל. יעצט דאס איז ממש א הכנה פאר בבא בתרא, די ערשטע משנה בבא בתרא גייט רעדן וועגן גוויל און גזית. גוויל מיינט רויע שטיינער, אזוי ווי גוויל מיינט רויע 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 לעדער פון א בהמה. יא, בקיצור נישט פאר יעצט. גוויל שומעין לו בגזית אין שומעין לו. סאו אויב וויל ער טוישן מאכן גוויל, ביז יעצט איז געווען גזית, גזית איז שיינע פאליש שטיינער, אויב ביז יעצט איז געווען גזית יעצט ווילסטו מאכן גוויל נאו פראבלעם די אונטערשטע, ווייל ס'איז גרעסערע שטיינער. אויב ס'איז געווען ביז יעצט גוויל און דו ווילסט מאכן גזית, דאס טארסטו נישט. די זעלבע זאך איז פארקערט, ס'איז געווען לבנים, לבנים איז בריקס. און דו ווילסט מאכן כפיתין, כפיתין איז האלבע בריקס, סאו וואס מ'טוט איז, ס'איז האלב די סייז פון לבנים, לבנים זענען דריי טפחים, כפיתין איז א טפח א האלב, איז דעמאלטס קען מען יא, ווייל דעמאלטס וואס מ'פלעגט טון איז מ'האט געלייגט א טפח א האלב און א טפח א האלב, און אינמיטן האט מען געלייגט סעמענט כל מיני זאכן, איז אויסגעקומען אנשטאטס דריי טפחים איז געווען פיר טפחים פון א וואנט, איז דאס קענסטו טון, אויב ס'איז געווען ביז יעצט לבנים און דו ווילסט מאכן האלבע לבנים, דאס מעגסטו, ווייל האלבע לבנים איז גרעסער ווי גאנצע לבנים, וועגן די סעמענט וואס איז דא אינצווישן אדער וואטעווער אנדערש האבן געלייגט דארט אינצווישן, איז דאס מעגסטו טון, פארקערט טארסטו נישט טון. יא איז בכפיתין שומעין לו בלבנים אין שומעין לו, לסכך בארזים די אין די צווישן די צוויי שטאק איז וויל מען לייגן ריזיגע העווי ארזים ביעמס גרויסע ביעמס, ביז יעצט איז געווען שקמים שוואכערע ביעמס, מען וויל לייגן ארזים וואס זענען העוויער ביעמס איז נאו פראבלעם קען מען דאס טון, שומעין לו בשקמים אין שומעין לו, למעט בחלונות וויל מען מאכן ווייניגער פענסטערס די אונטערשטע שכן, שומעין לו, להרבות בחלונות אין שומעין לו, להגביה ער וויל אויפהייבן די סטראקטשער אביסל אין שומעין לו וועגן דעמאלטס די אונטערשטע דארפן ארויפקריכן מער. איז שומעין לו, איז אין שומעין לו, למטה צו מאכן נידריגער, שומעין לו. דאס איז די אונטערשטע. וואס איז די אויבערשטע? די אויבערשטע גייט זיין פונקט פארקערט. עניטינג וואס די אויבערשטע גייט וועלן מאכן העוויער וועט ער נישט מעגן ווייל ער וועגט אראפ אויף די תחתון. יא דאס איז דאך די אזוי ווי די אזוי ווי די תחתון מעג נישט מאכן לייטער ווייל ס'עפעקט די העוויער הויז די וועיט גייט אראפ און די הויז וועט נישט קענען סופארטן. איז פונקט פארקערט איז די. איז די עליון טאר נישט מאכן העוויער, איז וועגן דעם עליון שבא לשנות בגזית שומעין לו בגוויל אין שומעין לו בכפיתין אין שומעין לו בלבנים שומעין לו בארזים אין שומעין לו בשקמים שומעין לו לרבות בחלונות שומעין לו למעט בחלונות אין שומעין לו להגביה אין שומעין לו למעט שומעין לו ווייל להגביה להגביה טארן ביידע נישט. פיין. יא? איין מינוט. איז די איידיע פשוט? אז אויב ס'איז דא געווען א געביידע, מ'גייט איבערבויען די געביידע, דארף מען איבערבויען אדער פונקט אזוי ווי פריער, אדער קען יעד קען די אונטערשטע מאכן העוויער און די אויבערשטע לייטער, דאס פארקערט נישט. אין לא לזה ולא לזה. מאי. סאו ביידע האבן נישט די געלט דא איבערצובויען. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ביידע האבן נישט די געלט איבערצובויען. סאו וואס גייט מען טון? איז וואס? סאו וואס זאל מען טון דא? סאו רש"י זאגט אז זיי גייען פארקויפן די פעלד. סאו תוס' זאגט ס'איז נישט מסתבר, סאו תוס' דינגט זיך, תוס' האלט עס קען נישט זיין. סאו לאמיר זאגן זיי ווילן דא איינפלאנצן, סאו מ'גייט יעצט אנשטאטס וואוינען דא גייען מיר דא איינפלאנצן ווייץ, יעצט איז עס פיפטי פיפטי? זאגט די גמרא ניין, בעצם ס'באלאנגט פאר די אונטערשטע שטאק, ער אוינט די קרקע, ס'איז א מורא'דיגע שאלה, ווען איינער אוינט א זיבעטע שטאק אין א בילדינג, ער אוינט קרקע? אקעי, איז דו זאגסט א יא, דו זאגסט א נישט. קיינער האט נישט קרקע. ס'איז א קריים מיין איך צו נעמען א מארגעדזש אויף ביידע. איז איז לאמיר דא גיין אזוי. אין לא לזה ולא לזה מאי. איז דעמאלטס, אין אנדערע ווערטער, וואס איז די אונערשיפ פון איינער וואס וואוינט אויף די צווייטע שטאק אין די קרקע? תניא רבי נתן אומר, תחתון נוטל שני חלקים ועליון שליש. איז דער וואס וואוינט אין אונטערשטע שטאק אוינט צוויי דריטלעך, און די אויבערשטע אוינט א דריטל. ואחרים אומרים, תחתון נוטל שלושה חלקים ועליון נוטל רביע. אמר רבה נקוט רבי נתן בידך דדיין הוא ונחית לעומקא דדינא, איז רבה פסק'נט ווי רבי נתן ווייל ער איז א דיין און ער איז עומד אויף די, ער פארשטייט גוט. איז נחית לעומקא דדינא, און וואס איז די ווארט? קסבר כל המפסיד עליה בבית תילתא הלכך אית ליה תילתא, ער זאגט אז ווען איינער געבויט דא די צווייטע שטאק, יא טראכט אריין, בעצם די נארמאל גייט עס אזוי, איינער בויט א בית, בויט א בית, יעצט טראכט ער ער קען מאכן געלט, בויט ער א בית העכער א עליה, און ער גייט עס פארקויפן, יעצט די עליה נעמט אראפ די לייף עקספעקטענסי פון די בית מיט א דריטל. אזוי איז די מציאות, אזוי זאגט ער. איז אז אויב אזוי איז ווען איך האב יענעם יעצט פארקויפט די עליה, היות ער האט, דאס איז דאך מיין פעלד, מיין, מיין, די גאנצע אפערעישן דא איז מיינס, איך האב דא א דריטל מוותר געווען פאר יענעם, ממילא דאס האב איך אים געקויפט, איז אין די קרקע אוינט ער א דריטל, איז יעצט ווען מ'גייט איינזייען ווייץ, גייט ער באקומען א דריטל פון די ווייץ. זאגט די הייליגע משנה, וכן בית הבד שבנוי בסלע וגינה אחת על גביו ונפחת. סאו דא איז דא א בית הבד, וויפיל אזייגער איז? מ'גייט זיך צויאגן. דא דא א בית הבד. סאו דא דא א טאטע וואס ער האט געאונט א בית הבד. וואס איז א בית הבד? א אליוו פרעס. סאו דא דא א אליוו פרעס, און די אליוו פרעס איז חצוף בסלע. ס'איז אין א סלע. ס'איז אזוי אין א קעיוו. סאו אויף די טאפ פון די סלע איז דא נארמאל א פעלד ווי מ'זייט איין. איז אויבן איז דא די צוויי ברידערס, טאטע שטארבט, דא צוויי ברידערס, איינער ירש'נט די פרעס, און איינער ירש'נט די פעלד אויבן, ס'איז אונטערגעפאלן, ס'איז בעיסיקלי די זעלבע מעשה ווי די משנה איינס פריער, ווי ס'איז אונטערגעפאלן די דאך, סאו די אונטערשטע קען נישט איינפלאנצן, איז גייט ער אראפפלאנצן אין די פרעס, ביז דער פון אונטן פיקסט אים די דאך. לאמיר זען, וכן בית הבד שבנוי בסלע וגינה אחת על גביו ונפחת הרי בעל הגינה, יורד וזורע למטה עד שיעשה לבית בדו קיפון, ביז דער פון אונטן וועט מאכן א גוטע דאך ווי מ'קען נאכאמאל גייען איינפלאנצן. הכותל והאילן שנפלו לרשות הרבים והזיקו, א כותל מיט א אילן, א כותל אדער א אילן, וואס זענען אריינגעפאלן אין רשות הרבים, און זיי האבן מזיק געווען. סאו איינער האט א בוים וואס איז אריינגעפאלן אין רשות הרבים, ס'איז געווען ווינטן, ס'איז אריינגעפאלן אין רשות הרבים, און ס'האט מזיק געווען. די הלכה איז פטור מלשלם, וואס האב איך געקענט טון? ס'איז א אונס, כ'האב גארנישט געמיינט צו טון. נתנו לזמן לקוץ את האילן ולסתור את הכותל, אויב ס'איז געווען א דעינדזשער, אונז זענען געקומען מ'האט דאך דא געגעבן א נאוטיס אז דו מוזט דא שניידן די בוים ביז דריי טעג, איז אין פאר דריי טעג ביסטו פטור, אויב נאך דריי טעג האסט נישט געשניטן, דעמאלטס ביסטו חייב אויף די דעמעדזשעס. תוך זמן פטור לאחר זמן חייב. מי שהיה כותלו סמוך לגינת חבירו ונפל. יעצט ממש א נייע הלכה. איינער, אלע די הלכות זענען ניי, דאס אויך, איז די מעשה אזוי, איינער געוואוינט, איינער האט דא געהאט א גרויסע וואנט, עס האט אריין געטראסקעט אין די נעיבערס רשות. יעצט אונז האבן געזען די ערשטע משנה אין די פרק, די זאכן האבן וועליו, די ראבל האט וועליו, סקרעפ מעטאל, שטיינער, מ'קען דאך בויען פון דעם א הויז, ס'האט וועליו. סאו יעצט, מיין וואנט איז אריינגעפאלן אין דיין בעק יארד, איך האב נישט קיין נערוון, די קלין אפ דזשאב, איך האב נישט קיין נערוון פאר די גאנצע זאך. סאו דו קומסט מיך אנשרייען קלין עס אויף, זאג איך אים וואס? דו ווייסט וואס? קלין עס אויף און האלט עס. און די הלכה איז, איך קען דאס נישט זאגן, ווייל מאכט אויס, דו ווילסט עס נישט. דו קענסט מיך נישט צווינגען צו נעמען יעצט שטיינער און דאס, איז ממילא קען די אנדערע צוריק זאגן לא מיט אן אלף. פיין. וואס איז אויב ער זאגט, אקעי, יו נאו וואט, דיעל. און ער נעמט עס, און יענער מאכט זיך א סימפל חשבון, ער זעט ס'איז צרה ווי א בארג, גייט צו יענעם איך וויל אויס, דו ווייסט איך צאל דיך פאר די ארבעט, האסט אזוי שיין אויפגעקלינט, יעצט איך געב דיך די געלט וואס מען צאלט פאר ארבעטארער, און געב מיך די שטיינער, און יעצט שוין טו לעיט. איז דאס שטייט אין משנה, מי שהיה כותלו סמוך לגינת חבירו ונפל, ואמר לו פנה מעליך, קלין אויף, אמר לו הגיעך, אין שומעין לו. משקיבל עליו, און יענער מסכים, אמר לו הילך את יציאתך, נעם די הוצאות ואני אטול את שלי, אין שומעין לו. די זעלבע זאך מיט די ארבעטאר, איינער וואס דינגט די ארבעטאר האט זיך עס מועד לעשות מיט אים וקש צו ארבעטן, ואמר לו תן לי שכרי קום איך בעטן די געלט, ואמר לו טול מה שעשית בשכרך, האסט געארבעט דא פאר אפאר שעה האסט צוזאמגענומען תבן וקש, דאס איז דיין פעימענט, אין שומעין לו, דארפסט צאלן געלט, משקיבל עליו אויב יענער זאגט נאו פראבלעם, און נאכדעם כאפט זיך יענער ואמר לו הילך שכרך איך וועל דיך צאלן, ואני אטול את שלי און איך וועל נעמען די תבן וקש, אין שומעין לו תלית. זאגט די גמרא ניפחתא, וויפיל האט די טאפ, די בית הבד, געדארפט איינפאלן? די זעלבע מחלוקת ווי נעכטן, רב אמר ברובה, שמואל אמר בארבעה. סאו די עולם געדענקט, נעכטן איז געווען א מחלוקת, די זעלבע מחלוקת. וויפיל דארף די דארף די פלאר פון די אויבערשטע שטאק אונטערפאלן אז די אויבערשטע זאל קענען קומען וואוינען מיט די אונטערשטע? די זעלבע מחלוקת, אדער רוב פון די אויבערשטע שטאק דארף אונטערפאלן, אדער אפילו ארבעה ארבעה טפחים איז גענוג. דא די זעלבע מחלוקת, וויפיל פון די בית הבד, וויפיל פון די דאך האט געדארפט אונטערפאלן? איז רב זאגט רוב דערפון, שמואל זאגט נאר פיר טפחים, זאגט די גמרא וצריכא. ארי, רב אמר ברובה שמואל אמר בארבעה, רב אמר ברובה פארוואס אבל בארבעה, אדם זורע חציו למטה וחציו למעלה, יענער קען נישט טענה'ן איך קום וואוינען אונטן ווייל ווייל איך קען נישט איינפלאנצן אין צוויי פלעצער, ס'ארבעט נישט אזוי, אויב רוב דערפון בין איך מסכים, אבער אויב נאר פיר טפחים, עסטו קומען דארט, עסטו דו עסט איינזייען אויבן, נאכדעם וועסטו ברענגען די טרעקטער, די לאון מאוער אונטן, עסטו ארבעטן אונטן. שמואל אמר בארבעה, אין אדם זורע חציו למטה וחציו למעלה. נישט דא אזא זאך, דו קענסט נישט פאדערן פון א מענטש צו טון האלב און האלב. וצריכא, מען דארף האבן די זעלבע הלכה סיי ביי א בית מיט א עליה, סיי מיט א בית הבד מיט א כיפה. פארוואס? וצריכא, אי אשמעינן דירה, בהא קאמר שמואל משום דלא עבידא אינשי דדיירי פרטא הכא ופרטא הכא. אפשר דווקא א דירה זאגט שמואל אז ארבעה טפחים איז גענוג, ווייל נישט דא אזא זאך, א מענטש וואוינט נישט אין צוויי פלעצער. און וועגן דעם קענסטו מיר נישט זאגן יעדע מאל איך וויל וואשן לאנדרי דארף איך קומען ארויף און אראפ, דאס איז נישט פעיר. אבער אין א פעלד, הוה לינהו זריעה עבידא אינשי דזרעי הכא פרטא הכא פרטא, אימא מודה ליה לרב, אפשר דעמאלטס וועט ער מודה זיין די רב אז ס'איז נישט נאר ביז ס'פאלט איין רוב. ואי איתמר בהך, אויב שטייט נאר דא ביי די בית הבד, איז דווקא בהך קאמר רב, אבל בהא מודה ליה לשמואל, צריכא. נתנו לו זמן תשנדו בו, כמה זמן? אמר רבי יוחנן שלושים יום. אז דרייסיג טעג איז די זמן וואס א נאוטיס, און איינמאל מ'געט איינעם א נאוטיס גייט דורך דרייסיג טעג, וועט ער זיין מחיוב צו צאלן, אויב די בוים פאלט אראפ.